A todos los que estamos aquí nos une la misma cosa, todos queremos ser felices, ¿vale? ¿Qué es lo que nos impide ser felices? Pues el miedo, el dolor, la culpa, el odio y la depresión. Y además se atraen mucho los unos a los otros, ¿no? Eso más o menos lo sabemos. Pero, ¿qué es la felicidad? ¿Vale? La felicidad se busca, la felicidad se encuentra, la felicidad se crea, es una cosa que tienes que hacer tú. Y, en realidad, tengo casi la seguridad de que la felicidad ya la llevas dentro tú, porque es tu estado natural, Es una actitud. si eliminas todo el sufrimiento que te provoca el ego. Si te fijas, cuando haces algo especial o tienes una buena noticia, lo que haces es que te das permiso en ese momento para estar bien un rato, quitando el resto de pensamientos y el ruido mental de la cabeza. O sea, eres tú el que te das permiso para estar bien un rato. Por lo tanto, la felicidad es una decisión como ir al gimnasio. Es decirte, pase lo que pase, yo voy a hacer mi mejor intento por superarlo y estar en paz. Porque la felicidad no es la alegría, la felicidad es la paz, es la ausencia de miedos y de pensamientos que probablemente no sucedan jamás. Claro, conquistar tu mente, que estábamos hablando en la pausa de publicidad, conquistar tu mente requiere disciplina, entrenamiento y tiempo. Pero si esto no te va, la otra forma de ser feliz es ser útil. Hacer algo que ayude a los demás es la forma más alta de felicidad y afortunadamente hay mucha gente que lo hace cada día de forma anónima y sin hacer ruido, porque el bien no hace ruido.